بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. حديث إسلامي أسبوعي يأتيكم مساء كل جمعة في مثل هذا الوقت. يقوم بإعداده وتقديمه أخوكم أحمد درامي، إذاعة غامبيا بانجول. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبعد. وقد تحدثنا في الحلقة الماضية عن سماحة الإسلام وكونه الدين الذي يوجد فيه المساواة الكاملة بين أفراده. ويتضح ذلك تماما في وقوف عرفة، حيث لا تمييز بين ملك ومملوك، ولا بين غني وفقير، ولا بين رئيس ومرؤوس. كل يتوجهون لله سبحانه وتعالى على هيئة متحدة. هذا ما كان حديث الحلقة الماضية. أما حديث الحلقة اليوم هو التوكل والتواكل. هل التوكل يتنافى الأخذ بالأسباب؟ لا منافاة بين التوكل والأخذ بالأسباب، لأن الصحابة هم أكثر منا توكلا، ومع ذلك يتخذون الأسباب. هذا حديث الحلقة، أخوكم أحمد درامي. Baadiŋolu, baadiŋ musilimoolu, misilimiyaa kacaa miŋ tara ka ɲiŋ ɲoŋ waatoo, ali baadimmaa Banding Dramé le ka ali kacandi a la. M be ali kontoŋ na misilimiyaa too la, m be ali jayi la. M be ali hakkili bulandi fanaŋ ka a fo ɲiŋ lookuŋ tambilaa, n niŋ ali diyaamuta miŋ na, wo lemu misilimiyaa la ke samahatal misilimiyaa, wo lemu ka kuutu ɲoo ye, miŋ be kuwo bee sooneyaariŋ. Misilimiyaa, ŋa ɲiŋ fo jee ko, ate lemu diinoo ti meŋ ye moolu kaaɲandi, kaatuŋ wo kuwo i si wo koyindi mintoo le Arafa looluŋ. Moo miliyoŋ miliyoŋ le be loo la Arafa baŋ sahaa kono. I te ɲiŋ je la jee ko, faani wuleŋo le be ɲiŋ doŋ na, finmaa be ɲiŋ doŋ na, gere kasariŋ be wo la, buluuriŋ be ɲiŋ doo la, hani. A bee be faani fasoŋ fula dammaa cot, faani fula. I ye kiliŋ siti i tee to, i ye kiliŋ kalafati. Musoolu fanaŋ ye kiliŋ kurutimaa duŋ, i ye doo duŋ i kaŋo, i ye doo bula i kaŋo. I ye a kala bee koyimaa le. I te moo bondi la moo to jee ka a fo ɲiŋ ne mu président ti, ɲiŋ ne mu a la driver ti, walla ɲiŋ ne mu maliku ti, ɲiŋ ne mu a la haadimoo ti, i te wo bo la jee. Woto misilimiyaa le diinoo ti meŋ ye moolu bee kaaɲandi Ala ɲaa koto. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, bataa meŋ a ye a soto daawal islamiya kono, kuu jamaa le bi jee de. Bari kuu fula, haa, wolu keta kuu le ti miŋ ye bataa samba kiilaa kaŋ. Foloo, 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 ŋa Ala kiliŋ batu. Wo Ala miŋ fanaŋ i be a batu la, i ɲaa te a je la. Fulanjaŋ, moolu bee kaaɲanta Ala ɲaa koto le. Bilaali niŋ Abu Jahali bee kaaɲanta le. Abu Jahali te soŋ na wo kumoo la ka a fo ko ate niŋ Bilaali kaaɲanta le. Ɲiŋ kuu fuloo, kiilaa ye bataa miŋ ke wo to, a maŋ ke kuu koteŋ to diinoo koto, diinoo janjandi tumoo. Anduŋ a ye ɲiŋ fo le ko ɲiŋ kuu ɲiŋ m be tu la ɲiŋ fafaw, fo Ala ye a lankenemandi, walla nte faŋ ŋa n kuŋo ye tu a to. Yoo, to wolu kamma la, misilimiyaa lemu diinoo ti, miŋ ye a loŋ ko moolu bee kaaɲanta jee, لا فرق بين كبير وصغير، ولا بين ملك ومملوك، ولا بين فقير وغني. Wo kamma la, bii taa, muŋ ne mu التوكل، ما معنى التوكل؟ وما معنى التواكل؟ هل هناك منافاة بين التوكل والأخذ بالأسباب؟ Tawakkuloo, ka i deŋ Ala la. Tawaakuloo, i maŋ feŋ ke, asibaaboolu muta, i ko i ye i deŋ Ala la. Muŋ ne fatamfansoo be tawakkuloo niŋ tawaakuloo teema? Tawakkuloo, ka i deŋ ne, i tintiŋ Ala la, i bulu fuloo la, i sondomoo ye a muta kati, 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 Ala kiliŋ ne be keeriŋ, i ye miŋ soto, a kiita wo le la. I foota miŋ na, a kiita wo le la. A te kuu ke la, a maŋ miŋ sumaŋ, a te kuu ke la, a maŋ miŋ palaŋ. Yoo, tawakkuloo, sondomoo la dookuwo le mu wo ti. Fo silaŋ ɲiŋ si kaaɲaŋ moo ma le baŋ? Niŋ i ye wo tawakkuloo soto, hani i maŋ dookuwo ke, i ye i buloo laa ɲoo, Ala Taalaa si i balundi. Hani wo te. Tawakkuloo, komeŋ Umar bin Khattab, moo naata a yaa, a ko a ye ko, a ye a kontoŋ, a ko a ye jee mu le, jee mu, a ko a ye, a ko ŋa a bula, a ko a ye muŋ ne mu, a ko a ye ŋa a bula, ŋa tawakkaltu, a ko a ye لا، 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 لا. اعقل وتوكل. A ko a ye taa i la ɲonkomoo muta. I ye a siti foloo, i ye naa i tenteŋ Ala la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ko i be senoo ke la, fo i ye fiiroolu ke foloo, a falindoo niŋ a dindiwo, i be tawakkal Ala la, i ye wo duŋ Ala bulu, Ala le be wo ke la. Bari ite maŋ fiiroo ke, i maŋ senoo ke, tiyoo soo waatoo siita, ɲoo tee waatoo siita, i ko i be ɲoo tee la, walla tiyoo soo la, ite duŋ maŋ fiiroo ke, i te a ke noo la. I la tawakkuloo te taa noo la muumee ke. Yoo, tawaakuloo, wo mu moo jumaa le ti? I maŋ soŋ feŋ ke la asibaaboolu to, i ko Ala Taalaa muta wo ɲaama. Ala be ke muta wo ɲaama. Kacaa la, la kacaa doo bi jee, a niŋ ɲiŋ ka fayi ɲoo kono domandiŋ. I ko, seruŋ sitaliŋ toliŋo miŋ be a baa bala. Sitoo miŋ niŋ a loŋ ko, kabiriŋ seruŋ ne, a tolita fo a jaata jaa dendiŋ a baa bala. I ko batu ŋa wo muta ŋa n deŋ a la, n niŋ Ala si tu. Haa, i niŋ Ala be tu la le. Bari i kuŋo faŋ na feteŋo fula ti, i maŋ kuu noo wo to. Ɲiŋ fanaŋ kacaalaa fanaŋ ko koluŋ doo le mu, taata baa to, a ko a be i fayi la baa kono ka taa, يتوكل على الله. A ko, توكلت على الله أرمي نفسي في البحر. Ŋa n deŋ Ala la, n be n faŋ fayi la baa kono. Bamba baa fanaŋ be baa kono ko, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Haa, ate ye a taa baayi. Ate ko, n be n deŋ na Ala la, n be n fayi la baa kono. Bamboo fanaŋ ko, daafeŋ wo daafeŋ, Ala ye a harajee miŋ na luŋo meŋ na, a be wo soto la le. Bituŋ bamboo ye a daayele, ate ye a taa baayi. Yoo, woto wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a moyi tawakkuloo, i be kuu le ke la foloo, i ye tawakkal ala Allah. Niŋ a ye a tara tawakkuloo maŋ ke waajibi ti moolu bee kunna, tombi annabiyemoolu te a ke la, tombi rasuulu faŋo te a ke la, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ŋa a juubee, rasuulu a ye tawakkal Ala, bari ma'a dhalika a ye fonkoolu muta le, a ye asibaaboolu ke le. Yoo, i naa fonkoolu yaa. Kiilaalu miŋ bee tambita. التوكل لا ينافي الأخذ بالأسباب. لو كان الأمر كذلك لما كان الأنبياء متوكلين. فمثلا أبونا آدم حراث. Yoo, niŋ a tara tawakkuloo dammaa kaaɲanta le, m bee faamaa ka a moyi Adama. Moo bee bota miŋ bala. A la tawakkul Ala Taalaa, i ye a loŋ ɲoo sika te wo to. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a ka senoo ke le, anduŋ a ka daaroo fanaŋ ke. Jeesoo, ka jeesoo dadaa. Fandoo niŋ jeesoo, ka a daa, ka a ke faanoo ti, ka Jibril wo le ye a karandi a la. Nabiyullahi Nuh aniŋ Zakariya, wo keta muŋ ne ti, wolu mu kapintaalu le ti. كانا نجارين. Nabiyullahi Idris كان خياطا. Idris keta muŋ ne ti, karalaa le mu wo ti, wo ka karaloo le ke. Nabiyullahi Ibrahim وأبو الأنبياء وابن أخيه لوط مزارعين. Wolu ka senoo le ke. Nabiyullahi Ibrahima niŋ a kotoo maa diŋo, miŋ keta Luutu ti, wolu la dookuwo mu senoo le. Niŋ a ye a tara tawakkuloo kaaɲanta le, tonnu i maŋ hataa i ka senoo ke puru i si i faŋ banduu ɲaameŋ. Woto niŋ meŋ ye i miira ko, nte ŋa n deŋ Ala la, n te dookuu ke la, i deŋo, daliiloo te i bulu wo kuwo la, daliiloo te i bulu wo kuwo la, ŋa n deŋ Ala la, n te dookuu ke la. Suleiman, يا بلقيس, Nabiyullahi Suleiman, a niŋ a la mansayaa ɲaa wo ɲaa, a ko Nabiyullahi Salih كان تاجرا، وكان نبي الله سليمان يعمل الخوص. I ka a muna خوص, ŋa helmet o meŋ ka moo ke, ka a ke kuŋo la, ka a ke kuŋo la, niŋ i be keloo la, puru kamma, niŋ i ye i busa faŋo la, a kana i kuŋo maa, a ko, ate ka wo le dadaa. Yoo, Nabiyullahi Suleiman ka wo le dadaa, ونبي الله داود يصنع الدروع. الدروع, wo le mu kele dondikoo meŋ ka a daa, ka a bula i kaŋo la, keletoo, ɲiŋ kamma niŋ faŋo ye i maa, a te i maa la dokoo, nene le ma. Ka a joli, ka a bee jokiŋ jokiŋ ka i duŋ ɲoo kono, Nabiyullahi Dawuda ka wo dookuwo le ke. Ok. Nabiyullahi Musa وشعيب ومحمد بن عبد الله عليه رحمة الله كانوا رعاة أغنام. Nabiyullahi Musa, saajii kantoo a ye wo le ke. Beeyaŋ kantoo. Nabiyullahi Abdullah, نبينا الكريم محمد بن عبد الله، كان ɲaadi, كان راعي الغنم لأهل مكة. Ko moo bee le wo loŋ. Nabiyullahi Shuayb أيضا, a ka muŋ ne ke, a fanaŋ ka konkoo le ke. Kantaroo. كان الخليفة الأول لرسول صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق. Biriŋ kiilaa belita, i ye jumaa le tomboŋ ka a ke khalifoo ti kiilaa noo to, wo le mu Seydina Abubakar bun Siddiq. I ko a funtita, a be taa la niŋ Umar benta niŋ Abu Ubayda bun Jarrah, Amir bun Jarrah. I ko a ye i ka taa mintoo le, a ko m be taa marché le. Ye. Ite khalifa to, i ka taa marché, ko haa, m be taa marché, i be taa muŋ na jee, m be taa waafuroo la, n ka bayoo le waafu. Ite ka khalifoo bayoo waafu haa. A ko i ye ko niŋ khalifoo maŋ bayoo waafu duŋ, khalifoo la dimbaayaa jumaa le be domoriŋ ne? Khalifoo la dimbaayaalu jumaa le be loo la wolu la kuwo la? Wo tumoo le, saayiboolu ɲanta i je ko, ali ŋa kodi daŋ-gamboo, ŋa a dii Seydina Abubakar la, wo ye ke a la joo ti, a ye sii buŋ kono, a ye moolu le haajoo topatoo. Bari m be ɲiŋ loŋ ne ko Seydina Abubakar la tawakkuloo Ala Taalaa la, ɲiŋ sankuloo koto hadamadiŋo te jee miŋ tambita wo la. Fo niŋ a kayinta de. Ka a fo n tawakkulta Ala la, ka n dankene Ala la. Kiilaa ye feŋ feŋ, a ka wo le sahata. Muŋ ne ye a tinna i ka a ko As-Siddiq? Wo Siddiq, meŋ ye wo saabu, luŋ doo le, biriŋ tumoo meŋ na Ala ye a suuru semendi ka taa Baytul Muqaddas, ka bo wo to ka taa samaa. Al-Isra wal Miraj. Abu Jahal naata a kaŋ, ka a tolente, a muta muluŋ ke, hee, Muhammad miskin. Bii duŋ i ye muŋ ne je? Bii muŋ ne keta? Ka a faŋ jelendi, muŋ ne keta? Ko Komi a maata komi keŋseŋo. A ko a ye ko, n taata Baytul Muqaddas le, n bota n taata saŋo saba. A ko a ye muŋ? I ko di a 50, i ko ɲaadi? Baytul Muqaddas tabe. Yala Baytul Muqaddas. Ɲiŋ suutoo kiliŋ kono, ite taa Baytul Muqaddas, ka miŋ taa karabu muruŋo la, ite taa woto, ite naa saayiŋ. He, tooɲaa, i maŋ i taa fo de ko. Bari i ye feŋ fo bii, niŋ i maŋ wo ɲoŋ fo. M baa ko, karabu muruŋ ka miŋ taama. Taa karabu, naa kara, ite ka a ye wo taama, bii ite taa woto, i naata. Taa Seydina Abubakar, a ko a ye ko, i la kee ye miŋ fo, m maŋ laa i ye a moyi le baa, ko muŋ na, a ko a ko ɲaadi? A ko a ko a taata Baytul Muqaddas le, a naata ɲiŋ suutoo kiliŋ kono. Abubakar ko, hani niŋ a ye feŋ fo meŋ te wo ti, n si a fo tooɲaa lemu. Wo le ye a tinna i ko a ye ko As-Siddiq, tooɲandirilaa baa. Ka moo tooɲandi kendeke feŋ feŋ kaŋ, niŋ a ye a fo, kiilaa ye feŋ feŋ fo, a ko tooɲaa lemu. Kadi ka Siddiq. Woto niŋ i ye a je wo la tawakkuloo Ala la, wo maŋ a tinna a ye i foɲo dookuwo la, wo kamma la moo wo moo be baluwo kono fo ali ŋa dookuwo le ke. Dookuwo koolaa ite baluwo le ke noo. Usman ibn Affan, kiilaa la halifoo le mu a ti, i ye a kibaaroo ko a be duŋ na arijanna, hani a maŋ faa foloo. Wo Saad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, wolu muumee bee, wo Talha ibn Zubair, wa kulluhum min as-sahaba alladhina ya'rifuhum al-qasi wad-dani. Moolu bee le ye wolu loŋ. Wolu niŋ i la saahibayaa, niŋ i la fonninsireyaa, niŋ i la diina bambandoo, niŋ i la tawakkuloo, wo maŋ i bali dookuwo ke la, ko si i bali baluuɲaa soto ɲaameŋ. Muhammad ibn Sirin wa Maymun ibn Mahran kanu bazzarin. Bazzar, niŋ i ye a moyi bazzar, meŋ ka faanoo waafu. Faanoo waafu le ka a fo le bazzar. Wa Amir ibn Kurayz kanu qazzazin. Qazzaz, wo le ka faani ka fo a ye qamisul ghazz. Kamuta fanaŋ faani maa loŋ, wo le ka a daa le, ka a ke siiti faani ɲiŋ maa le, ka a ɲiiɲaa, ka a fo a ye qazzaz. Wo le dookuwo mu. Wo le ka wo le ke, niŋ i la saahibayaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i la fisemanteyaa ɲaa wo ɲaa. A be i loŋ ko Saad ibn Abi Waqqas, kiilaa duwaata a ye ne, Ala maŋ i la duwaalu jaabi, i la to moo Ala maŋ a jaabi la. Wo kamma la Saadu ye moo wo moo niŋ a duwaata, Ala Taala ka wo duwaa jaabi le. Nduŋ i ye a kibaaroo ko a be duŋ na arijanna le, hani a maŋ faa foloo. Wo maŋ a bali dookuwo ke la. Ntelu miŋ duŋ maŋ keeɲaa loŋ, ntelu niŋ ɲoŋolu, maŋ suutoo bee be kilinti la, maŋ kee kuwolu loŋ, maŋ fo kumoolu ke loŋ, ntelu siŋo fo n faŋ ye ɲaadiŋ ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ ko n te dookuwo ke la. Ko n be n deŋ na Ala la. Laa, wo mu tawakkuloo le ti, wo maŋ ke tawakkuloo ti. Al-Imam al-Jalil Abu Hanifa kan qazzaz, wa ya'maluna al-qazz. Al-qazz, faanoo ka fo a ye qazz. Wolu ka wo dadaa. Komi fatata faanoolu ɲoŋolu. Komi ŋa Saad ibn Abi Waqqas, aniŋ wo ɲoŋolu, muumee bee be wo ɲoŋolu la. So, woto wo kamma la, ali ŋa a loŋ ka a fo ko, annabiyomoolu ye dookuwo le ke, doolu mu kapintaalu le ti, doolu mu taajiroolu le ti, waafurulaalu le ti, doolu mu numoolu le ti, doolu mu karankeyaa dookuwo i ka wo le ke, kulu dookuwo i ka wo le ke. Donc, ɲiŋ ke baloo soto. Woto wo kamma la, annabiyomoolu miŋ ye a loŋ moo la palaasoo te wolu sii la, wolu la meccoo miŋ ti, niŋ meŋ ye wo ke bii, i ye ite dooyandi, i ye jutu feŋo ti. A munta na kuwolu lombaliyaa le m bula wo la. A munta niŋ i ka a moyi al-jahlu, wo le m bula a la. Kaatu muŋ ne mu, annabiyomoo ye miŋ ke, niŋ ite ye wo ke bii, i ko nte maŋ kee kuwo loŋ. Nabiyullahi Dawuda numoo loŋ, a ye numuyaa le ke. Suleymaani, Ala ye soo miŋ ke a la, annabiyomoolu ko m maŋ a fo a ɲoŋ ti jee de, bari kiilaa Muhammadu koolaa, m maŋ laa a ɲoŋ bi. Miŋ ye a loŋ ko, A ka kunoolu la kumakaŋ moyi. Mennu meŋ bankoo kaŋ, niŋ a diyaamuta a ka a moyi. Yoo, wo niŋ a la wo ɲaa wo ɲaa a maŋ dookuwo tu, ye a ka dookuwo ke. Silaŋ niŋ ite wo dookuu fasoŋo meŋ i ka a ke, driveryaa loŋ baŋ, kapintayaa loŋ baŋ, masoŋyaa loŋ baŋ, niŋ i ye wolu ke, a munta ŋa wolu ke mundiŋolu le ti, ŋa wolu dooyandi le, wo mu n na kuwolu lonbaliyaa le ti. Ali ŋa seyi diinoo sahihoo kaŋ, a kendoo kaŋ. Ali ŋa diinoo ye yaamaroo ke miŋ na, ali ŋa wo le ke. I la fisimanteyaa te annabiyomoolu sii noo la. I la barakoo te wolu taa sii noo la. I la Ala ɲaasilaŋo te wolu taa sii noo la. I ye i deŋ Ala la, i ye i deŋ ɲaa wo ɲaa, a te wolu sii noo la. Woto wolu maŋ miŋ ke, muŋ ne ye a tinna ntelu be wo ke la? Wolu ye miŋ ke, muŋ ne ye a tinna m be n faŋ siyandi la wo kee ti? Maadaama i dookuwo, i la baluwo i be wo le ɲini na jee. I halaaloo i be wo le ɲini na dookuwo ɲiŋ kono. Woto wo kamma la, ali n kana ke n ti ka a fo ko ŋa n deŋ Ala la, n kana feŋ feŋ ke. Dookuwo mu dookuwo le, meccoo maŋ moo dooyandi Ala Taalaa ɲaa kono. Inna akramakum indallahi atqakum. Ali bee moo fisiyaa Ala ɲaa koto, Ala ɲaasilanna loŋ. I maŋ a fo najjaaroo le mu a ti, kapintaa le mu a ti. I maŋ a fo numuyaa dookuwo a ka wo le ke. I maŋ a fo farabayaa dookuwo a ka wo le ke. I maŋ a fo a ka julayaa le ke. I maŋ a fo a ka beeyaŋ waafoo le ke. Hani, Ala haaju te wo to. Annabiyomoolu bee ɲiŋ, i ye ɲiŋ boroo feŋ feŋ, annabiyomoolu ye a ke le. I ye ɲiŋ feŋ feŋ loŋ kiilaa la saayiboolu ye a ke le. Wo saayiboolu n te wolu sii noo la ila yawmil qiyama. I ye feŋ feŋ ke, i te wolu sii noo la. I la beteyaa te i sii noo la, Ala batoo te i sii noo la, Ala ɲaasilaŋ te i sii noo la. Tawakkul ala Allah te i sii noo la. I ye i deŋ Ala ɲaa wo ɲaa, i te wolu sii noo la. Woto wolu ye miŋ ke, ali ŋa n fanaŋ ke, ŋa kata ke, ŋa bula wolu noo kaŋ. Yoo, wo le mu kumoo ti miŋ ɲanta miŋ fo la. Doo bi jee wuluŋ na, doo diyaamu la Radio Gambia kono, a ko, alamani kuu, i ye a fo ko nunto alamaniyo ka ke saayiŋ moolu ye a boto le. Yoo, tooɲaa loŋ. Alamaniyo, bankoo kaŋ siyaamaŋ jaŋ, jaahankoolu niŋ sarakuloo wolu le ka a ke baake. Nuŋ, nuŋ, a siyaata baake le. Muŋ ne mu, nuŋ, niŋ i ye a dii moo la, i ye a dii a la Ala niŋ kiilaa kamma, horomoo kamma, a si i muta horomoo kamma fo a ye a tambi. Bari bii, moolu miŋ ye a loŋ ko fendiŋ tarata i bulu, alhamdulillahi, i buloo ye koo beŋ domandiŋ, niŋ i ye a dii wo la, ka a fo ko niŋ i ye a je i ye ɲiŋ dii nte la, a munta i ye a ɲakari nte ma le. I maŋ a ke dulaa loŋ, wo le ye a tinna i ye a dii nte la. Hani buuɲaa kiliŋ te a dii la le. Wo le ye a tinna n ko nte kuŋo, nte n diŋo, nte a ke la alamani ti. Wo alamani miŋ faŋo je, doolu ye kewandoo ke jaŋ na ko, wo alamaniyo haraamuta le. Ko maŋ ɲaŋ moo la, niŋ a maŋ ke kiilaa, fenke, ate la dammaa la kiilaa, a dakata wo dammaa, wo koolaa maŋ daa moo la. A ko aayoo miŋ fo, a ko, imra'atan mu'mina in wahabat nafsaha linnabi, in arada nabiyyu an yastankihaha khalisatan min dunil mu'minin. Wa imra'atan mu'mina in wahabat nafsaha linnabi, in arada nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. A ko mu'mina musoo miŋ ye a faŋ dii kiilaa la, niŋ kiilaa lafita wo la puru ka a futuu, a ko wo dakata kiilaa dammaa le ye, a maŋ daa moo koto ye, niŋ a maŋ ke sahii le mu wo ti. Bari miŋ dakata kiilaa ye, jee le maŋ koyi. Miŋ dakata kiilaa ye, miŋ mu wo ti, wo le mu ko, niŋ musoo miŋ ye a faŋ dii kiilaa la, kiilaa si wo futuu le, a maŋ futuu naafulu bondi, a maŋ seede ɲiniŋ a kuwo la, a maŋ wolii ɲiniŋ a la. Wo maŋ daa moo fo kiilaa. Fo nduŋ na bankoo alamandoo miŋ ka ke, a ka ke wo le ɲaama baŋ? Laa. Alamaniyo faŋ, tuma doo, fo a ka miŋ dii wo la, wo le ka siyaa a ka miŋ dii a diŋ musu toomantoolu la. La nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahiday adl. Futuwo te saha noo la, illa bi sadaq, futuu naafuloo, aniŋ woliyolu, aniŋ seedoolu. Ɲiŋ kuu saboo dammaa le ka futuwo sahandi noo. Anduŋ ɲiŋ kuu saboo bee be alamaniyo to le. Alamaniyoo ke, meŋ ye a, alamaniyoo, a si faalu la niyo dii i la, faalu la domori taa a si wo dii i la. Kaabiloo niyo a si a bondi a ye a dii i la. Musoo ka futuu miŋ na kaabiloo a ye a laa a kaŋ. A ye a so a la. Wo maarii ko, musu wo musu niŋ i be a futuu la, fo i faŋo le ye a la futuu naafuloo bondi la, wo te sartoo ti. Futuu naafuloo la boo, wo le mu sartoo ti. Bari diyaa ko ite faŋo ye a bondi, wo maŋ ke sartoo ti. Ntelu le bankoo kaŋ jaŋ siyaamaŋ, n na Mandinkaduu saamaŋ, kee baadiŋ foloo, a ka a futuu le, diŋ keemaa kalamuta faŋ. Futuu naafuloo bee ke le, kuwo bee ke, diŋ maa, a maŋ meŋ be keeriŋ faŋ, i maŋ a kibaara faŋ, fo niŋ i ye a taa a fo a ye ko i ye musoolu la dulaa kaari. A maŋ a loŋ ko diyee le keta jee, kuma jumaa le fota jee, a maŋ feŋ loŋ wo la. Wo mu ke jaŋ na Mandinkaduu la, kabiriŋ dulaa jambaa le mu wo ti. Keebaa silaamaa diŋ foloo la musu foloo, siyaamaŋ, kee faa faŋo la kuwolu futundi a la naafuloo la, aduŋ hani a be ka a ɲininkaa, diŋo ɲininkaa faŋ, m be i futundi la. Ate ka a moyi moo le ko kaari le mu n na musoo ti. Muŋ ne, donc futuu naafuloo ye bo, i ye wo le fo. Bari ka a fo sarti ite faŋo kuŋo le ye a bondi, wo maŋ ke sartoo ti. Hijoo fanaŋ be wo ɲaama le, hijoo. Aniŋ hijoo bee kiliŋ. Hijoo, wo le be ite kaŋ. Bari diyaa kuyaa hijii naafuloo, fo i faŋo le ye a bondi, wo maŋ ke sartoo ti. Niŋ moo ye a bondi, a sahata. Hijoo, niŋ moo ye a bondi, a sahata. Futuu naafuloo, niŋ moo ye a bondi, a sahata. Niŋ i kotoo ye a bondi, a sahata. I teeri ye a bondi, a sahata. I faa ye a bondi, a sahata. Moo wo moo ye a bondi, a sahata. Donc futuu naafuloo ye bo. La nikaha illa wali wa sadaq wa shahidai adl. Yoo to n si a loo wo ɲaama, saayiŋ alamani kuwo, Radio Gambia bii ka tara jee, musu keebaa ko, a ko ate, saayiŋ alamani yaa, tooɲaa le mu kumoo ti. Saayiŋ mayi ka ali horomoo le kaŋ, niŋ horomoo maŋ tara, i te i dahaa la. I te i diŋo dii horomoo le kaŋ, i ye wo diŋo ka naa muta horomantaŋyaa le kaŋ, ka a fo niŋ i ye a je nte la, dulaa moo le maŋ i ɲiniŋ. Niŋ i ye a je nte la, i sondota le. Niŋ i ye a je nte la, i ye i ɲakara nte kaŋ. Soto kamma a tinna nte kuŋo te n diŋ musoo ke alamaniyoo ti. Nuŋ to a benta le, bari saayiŋ a maŋ beŋ. Yoo to, annasu bi zamanin ashbahu min abaihim. Moolu niŋ jamaanoo ka muluŋ ka tambi i faalu la mulunta ɲooyaa la. Woto a fele i ye a yitandi n na studio kono ko waatoo fele a banta. Ali baadimmaa loŋ Bandiŋ Dramé. M be a fo la ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.